Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Bout din óiye hóbor ammare uçá no zar, ham loiyóre dua dit, yíanolla. Ei aijjar hóbor hoibar agottún Rohingya ókkolor hálot ehón din bodin beca beci betala soledde dahá zar. Ek báiyoré ek báiye keéngorí hóraf goríbo, keéngorí bodnam goríbo, keéngorí nise daháibo, yíanoré sar. Ar Rohingyar átiyar dóijje dé híin ó din bodin ódde barer, ziín Rohingyar organization buli hoi nam di, iín ó baredde asé, din bodin barer, kintu Rohingya ókkolor muckilat ar musibot ziín asé, iín hom noór, aró bari zadde, yían ó dahá zar. Kintu honikka diba niyot loiyóre ham goríbo buli hoi publicly elan gorí, ibá mutabek goredde dahá no zar. Yíanoré bála mouka feñçaiyóre zikká tubo goi Mog bagi ziín asé, itará Rohingya koumor gujjali ziín asé, artik bebosta ziín asé, yáni mal doulot ziín asé, iínoré hótom gorér. Ar zati uggúare añctho dhilla goríyoré hótom goré hoódde héçe bútore fak gorí hótom óibolla itará estemal iín gorédde héçe. Zendilla Rohingya koumor citizenship, baade foriso, izzot, baade tobka ziín asé, mal doulot, baade endilla himmot ziín asé, iínoré aste aste dhoilla bodhoilla torika loiyóre hótom gorér, zaga zomin ziín asé, iínoré yó tará kobza gorí feledde, yíanoré dahá za. Ehón ziín Mongdo, Aikka, Butidong, aró oinno thoón ókkol ziín asé, iín ammare Mog bagiye ham zibá asé, bútor gúa genocide or ham ziín gorá foré, iínoré kamiyab gorédde dahá za. Ehón Mongdo ammare ziín Rohingya ókkol asé, itarar zaga zomin ziín asé, iínoré yó Mog bagiye Rohingyar dalal ókkolore ata hárilu, abar tará nize baze no lor, kiyólla hosúri tará no fore fán. Endilla Mongdur uttore Ujinja ziyán asé, yíanor zimmadar zibá niki asé, ite Mog bagir bol daháiyoré eddíkka gorí endilla Rohingya ókkolor zaga zomin hárilor yáto thiañ usúl gorédde endilla hóbor faa giyé. Ziyán Ujinja asé, yíanoré ekkúe no foijjonto, no uán foijjonto borak goijjé, ar yai zimmadar hísafe Abu bafor nam Boniyamin 50 bosór, baade Moti Rahman 70 bosór, itará dunúzonoré zimmadari diyé. Ehón Rohingya ókkolor hóbor mutabek Moti Rahman hoóde ite ek lombor akkúa ziyán niki asé, yían ammare zimmadari adai goré, ar héçe tákede uggúa Rofik, bafor nam Innamin, ar endilla Mogor ziín Ziyong Mogfara asé, iínor Mog bagir ziín niki zimmadar ókkol asé, itarar bol estemal goríyoré Bangladecót giyé goi de ziín Rohingya ókkol asé, itarar zaga, gór zedún asé, iínoré endilla kobza goríbolla buliyóre entezam goijjé, ar kobza no gorédde óite gile thiañ diya foribó, endilla hoi demand gorér hoódde zana giyé. Ar héndilla zaga zominor girós zentará asé, hítarattún ek ek ammare 1,50,000 thiañ dóre taré diya foribó, ar no dedde óite gile híinoré kobza gorí felaibó, endilla hoi domki dedde yíanoré zana giyé. Baade Mog bagir boloré estemal goríyoré ziín farailla ókkol asé, itaráre domki ókkol der. Ar Abu Moti Rahman, Rofik, baade Bosir Ahmod, Shamsul Hakim, baade Jafor ziín niki asé, itará hás goríyoré endilla zulum ottasari ókkol gorér, ziín Mog bagi zimmadari diyé, itará gúa geng or dóil boniyoré, gunda fathir dóil boniyoré, e ziín norom forom asé, itaráre zulum gorédde torika filing or dóil goríyoré goré. Ehá Ujinja ammare Mog bagiye zimmadari diyé de Abu Udda Moti Rahman hoóde ite, itará agor military átor hodún endilla tabbe accíl. Ar endilla ziín niki military councilor kesor babute dalali goittó, baade ofisor endilla dalal accíl, tabbe accíl, ar farar hóbor ókkol militaryre dito, ar Motiur Rahman hoóde íte na uthá adda, na far, endilla BGP ziín niki asé, itarare hóbor ókkol, Ruáingga ókkole din bodin ki ki goré, iínoré hóbor foóñsaito, ar thiañ ókkol gunári loito, dhoilla bodhoilla ham ókkol military lla buliyóre goittó, ar endilla híinoré arekbar tará tabbe gorí hondilla goríyoré zane de hísafe, farailla ókkoloré hondilla gorí zulúm gorí de yían tará zane de hísafe Mog bagiye sai saiyóre, ítarare endilla zimmadari ókkol diyé, farailla ókkoloré zulúm gorabar endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar endilla Moloi Sadek hoóde ibár zomin 16 eká, baade Amir Hákimor femilir zomin 15 eká, baade Rojiulla hoóde ibár 2 eká ziín zomin ókkol asé, iínottún thiañ ókkol ehón mager, osódi nodedde óito gile tará Mog bagir átot mare namot gorí dibo, endilla hoi tarár femili membor ókkolore domki ókkol der hoódde yíanore zanai. Ehá bosbana zaga zomin no, zen tará niki nizor gór bañdi, nizor bíça mare, nizor fara mare tákedde, endilla Ruáingga híin Arkanor zominot mare tákedde yíanolla buliyóre Mog bagire fitkeriya mace mace diya foribó buli hoi Mog bagiye hoódde dahá za. Ziyán Mongdor Cáulega fara asé, Dargua fara, yíanor eskulot mare goto 27 tarikká dinot duijja 2 bazi hár uggúa femilir intu saran dóra, beggílinore farailla ókkolore uggúa mocora buli hoiyóre ziín niki góror uzi asé, ibare uggúa góror murubbi zibá asé, ibare dhaikké, dhakiyóre mocora gorír buli hoiyóre hoiyé. Ehá mocora híba mare ziyán Thaai Neme 3 lombor buli hoiyóre asé. Yíanore zimmadar ziín asé híte Thaai Neme udda, baade 2 lombor zimmadar Ayas hoóde itará. Ar kula hale ódode dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol sózon fara híanot mare aiyóre ziín farailla Ruáingga ókkol asé itaráre hoódde, tuáñra farar mare tákode fottí femilittún intu saran dóra, tuáñrattún mace mace Mog bagilla buliyóre thes diya foribó, yáni tuáñrattún fitkeriya diya foribó. Ar osódi endilla añárattú oinno zaga ókkolor mare oinno zorurotor ciz ókkololla thiañ lagedde óito gile tuáñra pablik ziín asé, itarár thiañ ókkolore bála rastar mare hosta goríyum, iín óilde rasta hóngora, baade ziín niki endilla oinno bilding ókkol bañdá ziín asé, duan ókkol bañdá asé, iínore hóngoronor mare añárattú thiañ aró lagedde óito gile tuáñrattún aró añára endilla loiyum, endilla hoi Mog bagir torfóttun hoiyé, ek femilittún, intu sára ekkánottún gorib óile 5,000, tuañgor óile 10,000 thiañ foijjonto diya foribó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá ziyán niki Mog bagiye Keyondor ziyán niki biris asé rastattún hálot, yiánore bañdíbo buli hoi, dhákor dhukor fara ókkolor ziín biznesmen yáni sódor ókkol asé, ítarattún ya tinbar foijjonto thiañ lofélaiyé, ya sairbar goríyoré lor, yáni biris yían rasta híin hón goríbo buli hoi thiañ loilíyo, rasta híin hón nogorí ódde báñsura goríyoré rakí de, ya arekbaró mager hoódde yiánoré zana giyé, ziyán Keyondor biris asé, rasta hón goríbolla buli hoiyóre Mog bagir torfóttun Ruáingar ziín niki biznesmen ókkol asé, ítarattún yar age 3,000 lak thiañ foijjonto loiyé, ehón arekbar ódode taráttun thiañ ókkol mager hoódde yiánoré zana giyé, ehá Thaai Nemer 3 lombor ziyán niki asé, yián óilde 5 lombor Neme, 6 lombor baade Nakakat asé, iínoré milaiyóre ekkada Thaai Neme hom buli hoi, Mog bagir torfóttun banaiyé, ar itará thiañ iínoré usól gorér. Ehá Mog bagir Thainaimú zibá niki asé, íte Thaiyendódda Cuezar dormiyani diyan hál asé, hálore faraiti diyan niki biris asé. Biris yiánore hon goríbolla buli hoi din businessman ókkol asé, itarárettún tiañ tulíbolla buli hoiyóre, endilla yar ageyó goijjé, yáyo gorér, yar age ekbar loiyé dé 800 lak tiañ, arekbar loiyé dé 600 lak tiañ, arekbar loiyé dé 500 lak tiañ, arekbar loiyé dé 1200 lak tiañ, kula hale endilla tará sairbar foijjonto loiyé, 3000 lak foijjonto. Ehón arekbar ódode loibolla buliyóre tarár torfottún din businessman ókkol asé, itaráre dhaikké hoódde yiánore zana giyé, ehá dhaikké dé héçe. Ziyán Mangalaji asé, yiánottún 100 lak tiañ, Cáulegattún 70 lak tiañ, Labbozadda ziyán niki dhákor guragara hokkán gór asé dé, iínottún 40 lak tiañ, baade Ponzattú 40 lak tiañ, Cuezattún 100 lak tiañ Mog bagir átor mare diya foribó, nodi nofaribó, endilla hoiyóre hoiyé hoódde yiánore zana giyé. Ehá tará Ruáingga ókkolottún asté asté dhoilla bodhoilla bána di diyóre tiañ ókkol usól gorér, ek dhákottú tiañ usól gorér, ar dhákottú códorittú thes olor, baade fitkeriyai olor, baade taráre Arkanor zominottún zen tará di nofaré tiañ hítararé baijja baijja niyalai dedde, yiánoreyó dahá za. Ehá Borma agagura ziín átiyar dóijje dé, itaráyó endilla cántit nái, hókumot gorédde itiyó sáf goríyoré hókumot gorí nofarér. Ar ziín niki toloiye gorér buli hoó nam diyóre zulúmkur ziín asé, itaráre zetó zulúm goijjé, duniyar muúntu hórak maga cúru goijjé. Ar Ruáingar nam loiyóre hook bosór soillé, ehón tará Ruáingar nam loi soli nofaré ba tará nize baze goré. Endilla hálotor mare kessú bidecór bitu pawar ola dec ókkol loiyóre endilla miliyóre tará hodún endilla Bormar uzu diyan dibolla, Bormar ziín niki kuduruti cis ókkol uçé iínoré oinno decór de félaibolla buliyóre endilla kucíc ókkol gorédde dahá za. Hás gorí zibá niki senior general asé military, íte president ónor baade lótiyóre ziín NUG baade átiyar dóijje dé party ókkol zedún asé, itará duniyar muúntu endilla becá bicí dorhás gorér, kintu tará sóiyi dile gorédde dahá nozar buli hoiyóre hoódde dahá zar. Ehá zibá senior general Min Aung Hlaing asé, hítare Amerikattún dóra foittó buli hoiyóre endilla ekkán post tulonor zoriya Min Aung Hlaingor hókumotor torfottún 13 bosór eddonoré ziyól diyé. Baade zibá niki Fortified Rights or zimmadar Matthew Smith hoóde íte goto hailla UK Parliament or mare Min Aung Hlaingoré dóribolla ICC r torfottún tuáñrar zedún niki alliance dec asé, itarar loiyóre mili zuliyóre kucíc goró, endilla hoiyóre hoódde dahá zar. Yáni ítara dorhás gorónor maáni óilde ítara nogoillé hátkana tará ze homma thiañ bóri dile ítara cánti ói zagói. Ziín Fortified Rights baade Amnesty International ziín organization ó human rights defender, ítara hás goríyoré tará thiañre feñçoiya party ókkol de hísafe endilla tará dorhás goijjé dé dahá zar. Ehá Amerikar zibá niki foreign minister office ottún Asiyalla dui lombor zimmadar asé, Mister Jason Barry zibá niki asé, ibár torfottún endilla Bormar babote ekkán elan goijjé dé héçe Bormar bútore zedún niki stakeholder ókkol, zedúne Bormar nizor decólla, nizor cántilla, democracylla ham gorér hoódde héçe bútore yó Amerikar ze niki faida di fare, Amerikar faidalla bóliyóre zalloi óbou goi añára mili zuliyóre hár uggúa organization loiyóre ham goríyum, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Yiánor mare Amerikaye military loiyó mili ham goríbou dé yiánoré dahá zar buli hoi NUG r zimmadar ókkole hoódde dahá zar. Kiyólla hoilé Amerikar faida zodi military ye dedde ói dé ítarar loiyó mili zuli ham goríbou, yáni tarár moksód óilde Amerikar faida ódde ói dé hár ekzon mili ham goríyum, endilla hoiyóre yó. Ar ehá ziyán niki Amerika asé, ítara Nizor fáidalla buliyóre ham goré de honó tommare ar zonor fáidalla ham goijjé de nái, ar zonoré uri gali félai nize baze takotola boinné de ar zonoré mariyóre. Yíanolla buliyóre tará duniyar muúntu human rights champion buli hoi bonileyó ar zone dhoror zoriya endilla abas tuli no fare, itará ódde lagatar zulum gorát tákileyó champion boni táikke, yíanolla buliyóre zattú takot asé te boniyóre tái fare. Ar Rohingya koumor bútore e buzán no aiyé de, ar zonor zuta fusíle, ar zonor foot dórile, endilla kamiyab ó buli tháre, zendara niki lekáfora goijjé, itará human rights defender buli hoi duniyar muúntu hórat magat táker, ar Facebook ore, Twitter ore endilla bosór bosór lekí lekíyore hoileyó, Facebook e aijjó Rohingya koumor maamela hál gorí diya ai faredde nái, nizor mosibot aró beca beci ói zagói, ziín net estemal goijjé, iín odda gunari ói zagói. Yíanolla buliyóre, ek báiye loi ek báiye fózzat gora gorí, ek báiyor bonnai ek báiye social media mare goródde, iínor zoriya onora nizoró honó hoda faida ódde nái, ar zonoré endilla honó hoda faida gorí dibar ódde no, bos bana ziín kafer asé, añárar ducmon asé, itará faida far, tuáñra nizoré nize nuksan foóñsodde, yíanoreyó dahá zar. Yíanolla beggúne mili zuliyóre ham goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.